Diolch i ni weddio. I ni yn diolch i ti o Dduw am y fraint o cael dod ger dyfroni unwaith eto, ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti drigarhau wrthym, i dywallt dy ysbryd arnom. Tyr dim plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch i ni ddechrau trwy ganu'r Emirif 146 o tyred arglwydd mawr di hydla o'r nef i lawr gawodydd pyr. 146 gyn i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd 'na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd yn cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef Awst y 15fed. Y hoedfa nesaf pnawn sydd am hanner awr wedi 3. Nawr wrth ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd Emirif 243. 243.
Mewn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew, y 9fed benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew penod 9 a'r adnod gyntaf. Ac fe aeth I mewn i'r llong, ac aeth trosodd ac a ddaeth i'w ddinas ei hun, ac wele hwy a ddegasant ato ŵr claf o'r parlus yn gorwedd mewn gwely, a'r Iesu yn gweled ei ffydd hwy, a ddywedodd wrth y claf o'r parlus, ha fab, cymer gysur, ma ddeiwyd I ti dy bechodau. Ac wele rhai o'r ysgrifenyddion a ddywedasant yn ddynt ei hunain, y mae hwn yn cablu. A phan welodd yr Iesu meddyliau, fe ddywedodd, pa ham y meddyliwch ddrwg yn eich calonau, cynnes pa un hawsaf a'i dywedyd, ma ddeiwyd I ti dy bechodau, a'i dywedyd cyfod a'r hodia. Eithir fel y gwypoch fod awdurdod gan fab y dyn ar y ddeiar I faddau pechodau, yna dywedodd fe wrth y claf o'r parlus, cyfod cymer dy wely fyny a dos I'th di. Ac fe gyfododd ac aeth ymaith i'w di ei hun, a'r torfeidd pan welsant, rhyfeddu a wneithant a gogoneddu Duw, yr hwn a roesau gyfryw awdurdod I ddynion. Ac fel yr oedd yr Iesu yn myned oddi yno, fe a ganddi ŵr yn eistedd wrth y dollfa a elwyd Matthew, ac a ddywedodd wrtho, Canlyn fi, ac fe a gyfododd, ac a'i canlynodd ef. Bydde bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn diolch i'n bod yn gallu dod ata ti sydd yn Dduw sanctaidd, yn Dduw pur. Ac eto Dduw I ni yn dod yn ymwybodol o'n pechod a'n methiannau. I ni dal yn dod yn hyderus gan yn dod wedi'n gwisgo a'i gyfiawnder ef a chlogi'n cyfiawnder Crist yn ein gorchuddio'n llwyr. Ac felly trwy ei heiddiannau ef I ni yn dod ger dy frondi unwaith eto. Yn diolch am yr Efengyl sanctaidd, yn diolch am y newyddion da fod maddeuant i'w gael, y fod golchiad i'w gael, y fod yr arglwydd Iesu wedi talu'r pris am ein rhyddid ni. Ac felly o Dduw I ni yn diolch I ti am y sicrwydd hynny sydd gyda ni y prynhawn hwn, ein bod yn gallu dod o'th flaen di, dod i'th o'r seddfaint di, yn llawenhau, mae gorseddfaint o ras yw hi, dy fod yn croesawu rhai fel ni. Ac yn diolch o Dduw ein crwydro cyson, yn blant I ti felly o Dduw yr wyt ti yn derbyn ni fel dy blant, ac yr wyt yn dad I ni, ac yn gwybod o Dduw dy fod yn darparu yr hyn oll sydd yn angenrheidiol ar ein cyfer ni, yn gofalu amdano ni, ac I ni yn diolch I ti am bob un bendith, am bob un arweiniad, am bob un cysur, ac hefyd am bob un cerydd. I ni yn diolch I ti am y cyfan, ac yn gofyn I ti I ymweld â ni y prynhawn hwn, y bydd y bresenoldeb yn amlwg I bob un ohonom yma. Na fydd yr un enaid yn gadael yr oedfa hon, heb deimlo dy bresenoldeb. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud hyn, I ni yn gofyn I ti weithio, I ti fendithio'r gair fydd yn cael ei gyhoeddi, I ti fendithio'r emynau i'n heneidiau ni, y darlleniadau, i'n gweddiau ni, y cyfan o Dduw y bydd yn dwy'n clod I ti, ond yn gofyn I ti fod yn y cyfan. I ti'n rhwystro ni rhag ceisio cymryd y clod I ni'n hunan, ac yn gofyn I ti o Dduw y byddi di yn gweithio yn rymus. I ni yn gweld y dyddiau yma yn dyddiau caled, yn dyddiau blin, yn dyddiau tywyll o Dduw, cyn lleied o ddiddordeb am dy bethau di. I ni'n gweld unwaith eto o Dduw mor anodd i'w denu pobl mewn, lle mae dy air di yn cael ei chyhoeddi. Dim diddordeb o Dduw i'w wrando ar dy air di bellach yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni, I feddwl am yr hyn oedd yn wir, o sil I sil yn ein gwlad ni, lle roedd y blant yn tyrru I wrando ar bob un cyfle I wrando ar bregethiad o'th air di ac I gannu dy glodydd, ac yn nawr o Dduw mor bell, y mwyafrif llethol heb glywed am sil, heb glywed am dy air di, heb glywed am gadw'r sabath, heb glywed am fforddi a chawdwriaeth, ac hyd yn oed ymhlith dy blant o Dduw, yma'r awydd wedi mynd. I ni'n gofyn o Dduw am ymweliad, I ni'n gofyn I ti drigarhau wrthym, I ni'n gofyn I ti ddod a'n deffro ni o'n trwmgwsg, yn gofyn o Dduw y byddi di yn tywall dy ysbryd arnom ni yma heddi. I ni'n gweddio o Dduw y byddi di yn ein diwygio ni unwaith eto yn y wlad hon.
Rhywbeth nad ydyn ni wedi brofi o Dduw yn ystod ein hoes ni, ond ein gwlad wedi brofi fe, ond yn gofyn i ti o Dduw i ddod mewn tywalliad mawr o'r ysbryd glân. I ni'n gofyn am dy ddiogelwch hefyd, i ni mor ymwybodol pan fod yr ysbryd ar waith, yna fod yr un drwg hefyd wrthi yn ceisio dynistrio yr hyn sydd ohono ti, ac felly yn gofyn i ti gadw'r un drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn i ti fendithio'r oedfa hon felly, teir dim plith a gosad bob un ohono ni. I ni'n gofyn am y cerydd os yn angen reidio, am y cysur os mae dyna sydd rhaid. I ni'n gofyn o Dduw y bydde di'n agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. Felly teir, bendithio ni nawr arwen ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu am rhif 375, 375 gwel ar y croesbren acw, gyfiawnder mawr yn doedd hineb a thrigaredd yn gorwedd mewn un lle. 375 gen i sefyll i'w chanu.
Bydd am ein testyn o Matthew y 9fed benod a'r 9fed adnod. Matthew penod 9 ac adnod 9. Ac fel yr oedd yr Iesu yn myned oddi yno, fe a ganfi ŵr yn eistedd wrth y dollfa a elwyd Matthew, ac y ddywedodd wrtho, Canlyn fi, ac fe a gyfododd ac a'i canlynodd ef. Nawr mae hanes pob un troedigaeth yn rhyfeddol. Mae yn llenwi ni a gobaith ac a cyffro, i ddweud y gwir, i ddod i oedfa, cyffro wrth ddod i bob un gwasanaeth, ble mae gair Duw yn cael ei chyhoeddi, o'r cynulleidfaoedd lleiaf hyd y mwyaf. Y cwestiwn yw, a fydd yr arglwydd yn gweithio yn ein plith ni? A fydd yn gweithio yn achubol heddi? Dyna'r cwestiwn. Dydyn ni ddim yn gwybod nagyn. Efallai ni'n byw mewn dyddiau blin iawn, lle nad oes na lawer o ymateb i air Duw, dydy hynny ddim yn golygu na all pethau newid heddiw. Na all pethau ei traws newid heddi, prynhawn yma. Ac felly wrth dod mewn i'r gwasanaeth bore yma, ac efallai pe sy'n taro chi fwy na dim byd arall yw'r seddi gwag. Chi'n gweld rhai ar y seddi, ond chi'n gweld seddi gwag a chi'n meddwl, wel, dyna dyddiau blin. Ac yna chi'n cofio, ond gall pethau newid cyn diwedd yr oedfa. Gall yr 100,000 o Gymru Cymraeg yn ein dinas ni profi ar gyhoeddiad o bechod. Mae e'n bosib ond diwedd, mae e wedi digwydd. Mewn amser byr, wythnosau, misoedd o waith yr ysbryd glân mewn dinas, sef sôn am genedl cyfan, mae'n gallu traws newid. Felly mae yna gyffro bob un tro i'r cynulleidfa fwyaf o petai'r lle'n orlawn. Mi fydde dal y cyffro mwyaf, achos yn ei plith ni wedyn ni fyddech chi'n meddwl, fe all rhywun fyna ddod o dywyllwch i oleuni. Fe all un dod fan hyn, a hyd yn oed petai dim cynulleidfa yma. Dwi'n cofio, sa'n siŵr os o Spurgeon oedd yn pregethu, yn ymarfer ei sain a'r llais mewn capel gwag, ac fe achubwyd gweithiwr oedd rhywle mewn stafell tu ôl yn rhywle. Ac felly mae'n bosib ond diwe. Mewn unrhyw oedfa, mewn unrhyw cynulleidfa. Ond yn yr oes yma, hyd o fwy felly gyda'r we a'r gwasanaeth yn cael ei ddarlledu'n fyw, ac yna rhywun yn gallu edrych arno ar ôl. Mae e'n rhoi rhyw fath o gyffro anhygol i bob un oedfa. A fydd heddi'r dydd, pan fydd Duw yn gweithio yn achubol. A fydd yn argyhoeddi un enaid, falle wrth gerdded heibio'r capel. Efallai un enaid wrth gerdded heibio'r drysau yma heddi, ac yn clywed un brawddeg efallai. Mi roeddwn ni chydig bach tua munud yn hwyr bore yma'n cyrraedd, ac yn clywed yr organ yn canu, ac yn clywed y gynulleidfa, a dwi ddim yn siŵr os glywes i rhywun yn dweud, maen nhw wedi dechrau canu. Neb ydym yn ei capel, rhywun yn byw lleol. Roedden nhw'n gwybod bod ni'n canu, ond os o'n nhw'n gwrando ar y frawddeg, a dyn ni'n credu gall y frawddeg honno achub. Wrth fynd heibio, dim ond fyddai'n clywed y canu, falle wrth mynd rownd y gornel, clywed un brawddeg bod angen i chi cael achubiaeth. A dyn ni'n credu hynny. Dyna'r cyffro. A fydd un enaid yn dod o dan pwysau ei ogrwydd, pechod. Falle tra'n eistedd yn ei tai, y prynhawn yma. Yr hyn a wyddom, hyd yn oed os yw'r arglwydd yn achub miloedd ar yr un pryd. Os diwygiad a miloedd yn cael ei achub i'r un beth sydd yn wir yw beth sydd yn cael ei adrodd yn yr darn yma, fod pob un troedigaeth yn brofiad unigol personol. Mae'n rhaid i'r unigolyn cael ei achub. Yma cawn hanes dyn yn byw ei fywyd, ond nid ydyn ni'n byw ein bywydau ni. Mae'n bywydau ni'n cael ei byw bob dydd. Pob unigolyn yn byw ei fywyd neu ei bywyd ei hunan. Ac yna, dyma'r hanes, mae'n mor gyffroes, mae'n anhygol. Ac yna, tra fod hwn, Matthew, yn byw ei fywyd, fe nath yr arglwydd ymyrryd. Dyna, sa'n siŵr, falle 2 adnod sydd yna, ond maen nhw'n 2 adnod anhygol.
Matthew yn byw I fywyd, yr arglwydd yn ymyrryd, Matthew yn cael ei achub. Dyna I chi ddigwyddiad. O, na fydd yr arglwydd yn gweithio neu'n plith ni unwaith eto. Mae'n edrych yn ddiod yw e. Dwi ddim yn gwybod os fedrai ddisgrifio a teimlo. Mae e mor dywyll ar ein gwlad ni, mae'n anhygol. Mae e mor driennus o erchill ar gyflwr yr eglwys, y gwir eglwys yn yw. I ni mor fach. Ac mae'n edrych fel bod y fflam ar fi'n mynd allan. Ond yr arglwydd, fe alle ymyrryd mewn un eiliad, mewn un oedfa. Fe alle ddod, a dim dim ond fan hyn, fe alle ddigwydd draw fyna. A neb yn y capel hyd yn oed, fod yr ysbryd glân ar waith yn argyhoeddi. Rhywun yn byw I bywyd ac yn ar arglwydd yn ymyrryd. Ac fydd yr enaid honno yn cael clywed y geiriau yma. Canlyn fi, ac yna cael weld y cynlyniad, ac fe a gyfododd, ac ei cynlynodd ef. Dyna I chi gyffro. Wel, yn gyntaf, hoffwn I edrych ar gras dwyfol. Gras anorchfygol ac yna'n olaf ac yn drydedd ffrwyth gras. Wel, yn gyntaf, gras dwyfol. Dyma sydd yn wir o bob troedigaeth. Pob tro y mae enaid yn cael ei achub ac yn dod o dywyllwch I oleuni, digwydda hyn pam. Pam fod pobl yn dod I gredu? Pan fod rhywun yn dod I gredu, beth yw'r achos, beth yw'r rheswm? A'r hyn I ni'n gwybod yw gras dwyfol. Does dim posib iddo fe fod unrhyw beth arall. Gallai ddim byd fod, gallai ddim fod yn bosib I unrhyw beth arall fod yn wir. Yr oes yma yn euog, fel sawl oes, o feddwl fod rhaid I ni, ond nid yw hwn yn wir, fod rhaid I ni drio'n gorau I berswadio pobl I gredu. Ond nid ydyn ni hyd yn oed yn gallu syrthio i'r camgymeriad honno. Bod rhaid I ni denu pobl mewn i'r capel. O, mae mor ddi arno ni. Sut gewn ni pobl I cael achubiaeth? Sut fedrwn ni achub pobl? Mae rhaid I ni cael nhw mewn. Gewn ni nhw mewn rhywsut. Sdim ot sut I ni'n cael nhw mewn cyn belled bod nhw mewn. A dyna beth sydd yn digwydd. Cred llawer o fewn yr eglwys bod angen gwneud pob dim posib I beri bobl ddod mewn trwy ddrysu'r capel. Dwi ddim yn siŵr ond na ddim enw fe rhagor bod fi'n anghywir. Ond fe ddwedodd rhyw bregethwr enwog. Petawn ni'n cyhoeddi yn y ddinas fawr honno. Fy mod i'n mynd I bregethu yn fy nillad nofio heno, o fyddai'n llenwi'r capel. Fe fydd pobl eisiau dod, pregethwr, yn dod I bregethu fel yna, fe gai dorf, fe gai gynulleidfa, fe gai nhw fewn, ac wedyn fydd pobl yn dweud, ond y peth pwysig yw bod nhw mewn. Maen nhw'n cael clywed ar y fengil. Na beth sy'n bwysig, mae rhaid I ni cael nhw mewn. Fe newn ni ddenu nhw mewn, trwy ddweud rhyw gyhoeddiad erchill, rhywbeth ofnadw fel yna. Dewch â nhw mewn, a mae'n swndo mor gredadwy. Mae'n swndo mor iawn. O, mae'n bwysig, mae baich dyn ni am yr eneidio yma. Dod â nhw fewn, ond beth I ni'n neud? I ni'n pechu yn sicr. Rhaid dweud, os daw hyn trwy adloniant, dyna sydd bwysig, os newn ni adloniant i'r bobl. Nawr wrth gwrs, mae yna elfen o bethau sydd yn dderbyniol, ein bod fod I fod I bregethu, ac I wahodd i'r oedfan, ac I dystiolaethu, ac I byw bywydau sanctaidd, ac I fod yn garedu. Mae rheina gyd yn wir, ond mae fel petai'r eglwys wedi anghofio am sofraniaeth Duw. Wedi anghofio am ei ras dwyfol, ei ras sydd yn anorchfygol. Pan fod gras Duw ar waith, mae'n anorchfygol. Dyw'r enaid ddim yn gallu ymwrthod a gras Duw. Dyna beth yw gras sydd yn anorchfygol. Fod I gariad mor bwerus, fod I drigariad mor bwerus, na all'r enaid ymwrthod bellach. Mae fel petai'r eglwys wedi anghofio am waith yr ysbryd glân o fewn troedigaeth ac achubiaeth. Maen nhw wedi anghofio am waith yr ysbryd yn plannu hedyn o fywyd ac o sancteiddrwydd yng nghalon dyn. Ond nid ydyn ni'n gwybod o brofiad ac yn gwybod o ddarllen air Duw fod dyn yn llwyr farw. Ydyn ni'n credu gallwn ni berswadio rhywun ar ôl ni'n ddod mewn I gredu? Dydyn ni ddim yn gallu perswadio'n teulu'n hunan hyd yn oed. Os gen I ddylanwad ar unrhyw un, yn sicr o ran fy nheulu fi, byddwn ni'n gallu perswadio fy nheulu a fy nheulu pellach I gredu. Ac eto dydyn ni ddim yn gallu.
Sut yn y byd fedra i berswadio rhywun sydd yn mynd heibio i gredu? Sut fedra i berswadio rhywun ar ôl llwyddo i denu nhw a twyllo nhw mewn i'r capel? O, dowch mewn, cyn belled bod nhw'n dod mewn, a unwaith bod nhw'n mewn, sut fedra i berswadio'r enaid hynny i ddod yn Gristion? Dyw e ddim yn bosib. Chi'n gwybod pam dyw e ddim yn bosib? Mae'r enaid yn farw. Nid oes mymryn o fywyd yn yr enaid. Dyw'r enaid farw colledig ddim yn gallu deall dim byd ysbrydol. Does dim ymateb. Dych chi wedi gweld person yn gorwedd ar y llawr, efallai sydd yn anymwybodol. Wastad yn frawychus yn diwe. Dwi wastad yn ddiolchgar os dwi pan yn gweithio ar y iard a mae rhywun wedi syrthio. Mae'n nghalon i mynd, achos dwi'n gwybod fi sy'n goffo mynd yno. A dwi wastad mae'n nghalon i'n dechrau curo yn dweud, o, na fyddai'n gweld rhyw ymateb. O, na fyddai'n gweld i ben yn symud, i goes yn symud, crio, sŵn, gweiddi, o, diolch beth am na, mae'n gweiddi, mae'n crio. Mae yna rhywbeth, mae yna rhyw ymateb, mae wedi eistedd lan, neu mae wedi symud i fraich e, mae yna rhyw ymateb. Ac os yn anymwybodol, dwi'n dechrau poeni, ond yna pan dwi'n gweld y frest yn mynd i fyny ac i lawr, mae'n anadlu. Diolch beth bod yn anadlu, bod e ddim yn ymateb i fi, ddim yn siarad i fi, mae'n anadlu. Chi'n edrych ar lliw y croen, lliw y gwyfysau, mae yna fywyd yna, ac i chi'n rhyddhad mawr yn yr enaid, yn y galon bod hwn ddim tu hwnt i obaith. Mae'n ymateb i boen, ond os yw wedi marw, trienus yn diwedd. Sym os be newch chi. Lliw y croen di mynd. Dwi ddim yn symud. Dwi ddim yn mynd i symud. Sym os be newch chi. Mae di marw. Mae di marw. Mae dim byd yno. Dim ymateb. Ond nid dyna yw'r ysbrydol. Ond nid dyna beth sydd yn wir. Ond nid dyna oedd yn wir ohono ni. Ond nid dyna beth sydd yn wir o'r bobl yn ni'n ei weld. Ni mor aml yn gweld hyn yn y gynulleidfa, yn ein teuluoedd, yn ein gweithle. Does dim ymateb i'r ysbrydol. Pam? Dyn nhw ddim yn gallu ymateb. Maen nhw'n farw. Maen nhw'n farw. Pan fod presenoldeb yr arglwydd yn amlwg mewn oedfa. Ac i chi'n gweld yr rhai sydd heb gredu go iawn, does dim ymateb yna. Dyn nhw ddim yn ymateb. Maen nhw'n flin, maen nhw'n grac. Mae'n ymateb felly, falle, mae'n dim ots dyn nhw, ffwrdd â hi, dim ots gen i, dwi eisiau siarad am rhywbeth arall. A mae presenoldeb yr arglwydd wedi bod yn amlwg yno, ond does dim ymateb. Chi'n gweld mewn cwrgweddi ambell waith, falle bydd y rhywun, efallai yn gweddio, falle dim ymateb i'r presenoldeb yr arglwydd, ac yn mynd ar rhyw trywydd arall. Chi'n meddwl, beth sy'n mynd ymlaen fan hyn? Odi nhw'n sensitif i'r gwirionedd i presenoldeb yr arglwydd? Mae'r arglwydd yno yn agos, yn y weddi efallai, yn mewn emyn efallai. A dyn nhw ddim yn ei weld e. Dyn nhw ddim yn ei ddirnad e. Maen nhw'n meddwl, mae'n ddiflas emyn arall, y trydydd mewn oedfa. Falle bod rhywun yn gweddio ac yn cyrraedd y nef. Fel betai'r arglwydd yn y lle. Ond dyn nhw ddim yn ei weld e. Dyn nhw ddim wedi ddirnad e. Dyn nhw ddim wedi hoffi fe. Dyn nhw ddim yn licio fe. Dim dyna'r crefydd maen nhw moyn. Maen nhw eisiau crefydd fwy cnawdol, llawn bywyd allanol. Ond pan mae'r arglwydd yn bresennol, be chi'n gweld yn yr rhai sydd yn ysbrydol farw, dydyn nhw ddim yn ei ddeall e. Falle bod yna rhyw ddigwyddiad ysgytwol yn digwydd, a dyn nhw ddim yn ei weld e. Achos dydyn nhw ddim yn gallu. Beth bynnag ein cefndir, ein personoliaeth, pa bynnag genedl y ddeithom ohoni, pa bynnag iaith y siaradwn, beth bynnag ein magwraeth, os o dan sain yr efengil a'i ffeidio. Yr hyn sydd yn wir o bob un, yr rhai sydd yn y capel, yr rhai sydd ddim, i ni gyd yn farw yn ysbrydol. Dyna oedd yn wir am Matthew. Yr oedd Matthew yn farw yn ysbrydol. Casglwr trethu, nid oedd yn un poblogaidd ymhlith yr Iddewon. Mae'n cael ei disgrifio fel eu publicanod a phechaduriaid yn eu plith nhw. Ond yr hyn a wyddom fod pob un ohonom ni yn yr un cwch a Matthew, ein cyflwr ni yn drienus. Os ganddo ni swydd sydd yn cael ei barchu gan bawb o fewn cymdeithas, neu a ddirmygir gan bawb o fewn cymdeithas. Yr oedd y swydd Matthew yn cael ei ddirmygu, ond os dim ots os yw wedi cael ei ddyrchafu neu ddirmygu, os y'n ni'n foesol yn allanol neu yn anfoesol.
Os y'n ni wedi gwrthod gair Duw neu wedi bod yn grefyddol, yr un yw'r cyflwr, hyn sydd yn gyffroes am yr hanes. Mae e mor gyffroes. Yw gras Duw. Fe all yr ysbryd glân ddod yn ddisymwth. Hyd yn oed pan fod na ragfarn. Ond nid yw hwnna'n bosib. Dyna fy ngweddi fi bob tro, achos ambell waith fi'n meddwl mae'r rhagfarn yn gallu rhwystro'r pobl rhag dweud, dwi ddim eisiau credu fan hyn, dwi ddim eisiau credu heddi. Ac mae'r rhagfarn yr caledwch, y gwrthodiad i ymateb ac i wrando, ond chi'n gwybod beth? Os ydy gras Duw ar waith, ac yma'r ysbryd ar waith, mae'n gallu dod yn ddisymwth. Dyna ble roedd Matthew yn eistedd wrth y toll, yn barod i gasglu trethu. Bydde siŵr o fod wedi bod yn cyfri'r arian. Dyma be fydde wedi bod yn neud. Mi wedi bod yn eistedd yna yn cyfri'r arian, ac efallai tybion ni yn cyfri'r elw fod e wedi gael. Yr elw yr oedd e mynd i fynd gatre gydag e, ac wedi twyllo pobl ohono fe. Nawr, cred rhai efallai Matthew gan yn Nghapel iddo glywed yr Iesu yn barod. Wel, os yw hyn yn wir ei peidio, anodd dweud, ond yr hyn a wyddom, dyma beth sy'n bwysig. Roedd Matthew yn eistedd wrth y tollti, cyfri ei arian, ac fe agosaodd yr Iesu. Fe ddath yr Iesu heibio a'i weld. Nawr, a'i hap a damwain oedd hyn, nid hap a damwain oedd yr Iesu yn dod heibio ac yn gweld Matthew digwydd bod, dyna lwcus bod Iesu Grist digwydd bod wedi mynd heibio Matthew ar y pryd. Wel, wrth gwrs dim. Does dim bath beth a lwcus. Dyma ragluniaeth yr oedd hwn wedi drefnu. Yr oedd Iesu Grist mae'r Iesu Grist yn Dduw. Mae'n holl alluog, mae'n sofran, ac fe wybu pob dim, fe drefnodd e pob dim. Fe drefnodd e cyn llunio'r byd a byddai Matthew wrth y toll yn cyfri arian. Ac fe drefnodd e bydda fe yn dod heibio ar yr union adeg cywir. Oedd e'n gwybod bydda Matthew yno. Yr oedd yn rhan o gynllun Duw, adnod 9, ac fel yr oedd yr Iesu yn myned oddi yno, efe a gan fi wr yn eistedd wrth y dollfa a elwyd Matthew, ac a ddywedodd wrtho, Canlyn fi. Ond nid yma sydd yn digwydd bob tro. Yr Iesu sydd yn ein ceisio ni. Falle bod ein hanes ni, petawn ni'n dweud ein tystiolaeth ni, falle byddwch chi, enwedig yn y dyddiau cynnar, yn neud y swndio fel mae chi oedd wedi ceisio fe. Ond nid fel mae'n gweithio yr Iesu sydd yn eich ceisio chi, fyddwch chi ddim yn ei geisio fe. Byth. Fyddwch chi byth yn ei geisio fe. Falle byddwch chi'n ceisio crefydd, ond fyddwch chi ddim yn ei geisio fe. Dyma beth sy'n wir bob un troedigedd. Yr Iesu yn dod ac yn ei geisio fe. Ef sydd yn agor ein llyged ni, ef sydd yn dangos ein pechod ni, fe sydd yn gwneud y cyfan. Beth bynnag ein hanes ni, fe sydd yn peri rhyw ddigwyddiad i ddigwydd, sydd yn ein deffro ni, fe sydd yn peri bod ni o'r diwedd yn gwrando ar y bregeth. Allai tystio hyn, allai ddweud yn arbenigwr o flynyddoedd o gallu eistedd yn gwrando ar bregeth heb wrando gair. Dwi wedi cymryd nodiadau mewn oedfa heb wrando gair. Dwi wedi gallu mynd trwy un oedfa o'r dechrau'r diwedd a gweld pobl eraill yn cael eu cyffwrdd heb malio dim. Dwi wedi gallu gwneud y cyfan. Mae mor hwydd. Chi gallu ymddangos o bod chi'n gwrando, ac eto ddim, ond dyma beth yw'r gwirth, dyma gras Duw. Mae e'n gallu dod, a mae'r arglwydd Iesu'n agosau, ac mae'n dod yn ei ragluniaethau fe, ac mae'n dweud Canlyn fi, does dim dewis, da chi, mae ei ras yn anorchfygol. Sydd yn golygu fod e'n bosib i rai fan hyn cael ei hachub heddi. Bod e i fi ac i bob un arall falle'n ymddangos yn amhosib. Ei fod e'n gallu gweithio a peri bod chi'n dod i gredu heddi. Falle bod chi'n meddwl bod chi wedi credu, ond o'r diwedd bod chi wedi sylweddoli, na, chwarae roeddwn ni wedi gwneud proffes, ond dyma fe, mae'r Iesu wedi dod wrth fy ochr i, ac wedi dweud Canlyn fi. Mae'r cyfan o ras. Gadewch chi ni symud ymlaen, ni wedi gweld gras yr arglwydd, ei fod yn ras dwyfol, nawr ni'n gweld bod yn anorchfygol.
Mae e'n ras anhygol i'r Iesu geisio Matthew, dyna'r peth cyntaf. Mae yna ras anhygol i'r Iesu alw arno i'w ddilyn, dyna chi ras. Fod yr Iesu yn galw publicanod a phechaduriaid i'w ddilyn, dyna chi ras. A dyna ras y mywydau'r rhai yma heddi, gallwn ni dystio wrth edrych nôl. Beth yw eich tystiolaeth chi? Fel yr emyn i ni'n ei ganu, ond dyma'n tystiolaeth ni pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoes di'n o leini nefol. Pam fod yr emyn hynny mor boblogaidd, tybiwn ni? Mae mor fach. Ac eto, dim fel y caneuon modern yma sydd yn fach, mae'n llawn gwirionedd. Mae'r efengil yno. Mae'r tystiolaeth y Cristion yno. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, dyna beth oedd e? Mi roeddwn ni yn fy mhechod heb gobaith, llawn balchder, llawn chwant, llawn bydolrwydd, cyfrif a arian, cario ymlaen gyda fy mywyd, trefnu bore di llun, di mawr, di mercher, be dwi'n neud ar y penwythnos, pa wyliau dwi'n mynd i gael, pa hyn a'r llall dwi'n mynd i neud, ond yna'r Iesu'n agosau. Dyna chi ras. Tra yn ein pechod, i'r Iesu ddod a goleuo y goleuni nefol yma. Iddo leio ei olau sanctaidd yn ein colonnau ni. Nid ni sydd yn newid ein meddyliau ni. Dyna pam dydyn ni ddim yn trio perswadio. Dyna pam dydyn ni ddim yn trio perswadio pobl gyda gwyddoniaeth. Ac siŵr o fod, tybion ni, yr rhaid wedi clywed, fe allech chi cael pobl sydd yn arbenigwyr yn gallu perswadio rwy'n unrhyw ddwrnod, achos chi'n clywed y pethau yma mae'r gwyddonwyr yn ei ddweud, ac yna chi'n clywed y Beibl a clywed gwyddonwyr sy'n gallu esbonio fel sydd yn gredinwyr, mae mor amlwg wedyn, diwe. Ond mae eisiau arbenigwyr i wneud yna, ond dydy hwnna ddim yn mynd i achub neb. Sy'n ni'n mynd i achub neb os ni'n perswadio chi gredu fod Duw wedi creu y byd, y mae'n rhaid i'r arglwydd agosau, a mae'n rhaid iddo fe ddweud Canlyn fi, mae'n rhaid iddo fe ddangos eich angen chi, gras yw'r cyfan. Dwi ddim byd i wneud a perswadio chi. Nid ni sydd yn penderfynu dewis Iesu Grist a'i ddilyn fe, fe sydd yn cychwyn y gwaith, fe sydd yn ymbuwhau i ni. Mae Paul yn dweud, Effesiau 2:1, a chwythau a fywhaodd e fe pan oedd eich feirw mewn camweddau a phechodau. Ond nid dyna beth sydd yn digwydd, mae e'n ein bywhau ni. Mae e'n ein bywhau ni. Pam pryd? Pan oeddwn ni yn farw mewn camweddau a phechod. Dyna yw tystiolaeth bob Cristion. E fe a berodd ein bod yn clywed ar alwad yn y lle cyntaf. O, mae hwnna'n ras yn ei hun. Gras Duw eich bod chi'n clywed y geiriau Canlyn fi. Ond i bai am ras Duw, tybiwn ni fydd yr rhai o'ch chi'n gallu gadael yr oedfa yma ddim wedi clywed fi'n dweud Canlyn fi. Hyd yn oed hynny. Mae'n anhygol yn diwedd. Sawl gwaith falle byddwn ni'n pregethu, a fydd yr rhai digred ddim hyd yn oed wedi clywed, o, credwch ac edifarhewch. Mi fydden nhw'n gallu dweud, dyma am hwn oedd yn pregethu, ond bydden nhw ddim yn siŵr, bydden nhw ddim yn gwybod, falle bydden mewn un glist mas o glist arall. A'r heswm am hyn maen nhw'n farw, ond fe, yr arglwydd trwy ei ras, sydd yn peri bod chi yn gyntaf, yn clywed yr alwad. Yng nghanol sŵn a muri'r byd, mae'n wyrth bod eneidiau yn gallu clywed gwahoddiad yr Iesu yn y lle cyntaf. Ond dyma wyrth i chi. Dyma wyrth ddwbl. Fod yn mateb i'r gwahoddiad. Mae'n wyrth, mae'n ras bod chi wedi clywed y gwahoddiad a bod y gwahoddiad wedi cael ei roi. Ond nawr dyma'r gwyrth. Dyma'r ras. Y gras yma sydd yn anorchfygol, na fedrwch chi ei wrthod e mwyach. Bo chi ddim yn gallu troi cefn mwyach. Adnod 9, ac fel yr oedd yr Iesu yn myned oddi yno, fe a gan fi wŵr yn eistedd wrth y dollfa, a elwyd Matthew, ac eddywedodd wrth o Canlyn fi, ac fe a gyfododd, ac a'i canlynodd ef. Dyna chi ras. Os bu'r Iesu wneud y fath waith yn ein colonnau, ein bywhau, un canlyniad gall fod. Os yw Iesu Grist yn peri bod chi yn clywed, a clywed gyda'r enaid Canlyn fi. Dim ond un canlyniad sydd, Ioan 6:37, yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, ar hwn a ddel ata fi, nisbwriaf ef allan ddim. Ar hwn am canlyna i, allech chi roi geiriau eraill na, fyddai ddim yn ei wrthod,
fyddai ddim yn ei droi ffwrdd. Dyna'r addewid. Pam bod hwnna'n wir? Achos mae fe sydd wedi gwahodd. A mae fe yw'r Duw sofran. Dyna beth sy'n wir. Does dim ateb arall yn bosib. Mae y ras yn anorchfygol. Fe fyddwn yn dod ato. Mor brydferth yw yr olwg o'r Iesu i'r pechadur ar ôl i'w lygaid cael ei hagor. Dychmygwch nawr, pan oeddem ni mewn carchar tywyllt. Chi sy'n Gristnogion, cofiwch nôl i pan oeddech chi mewn carchar tywyllt. Fi rhai ohonoch chi nawr yn y carchar tywyllt yma, dim gobaith, dim pwrpas i fywyd, ac mae capel yn fwrn, ac mae gwrando'r trydydd pregeth mewn dydd yn faich, ac mae'n hir, ac mae'n ddiflas, ac mae'n boeth, ac pryd mae hwn yn mynd i orffen. A felly, dyna sut mae'r byd yn meddwl. Ac i chi'n gwybod, dwi eisiau'r byd, ac yna falle o'r diwedd, chi wedi sylweddoli, dwi'n mewn tywyllwch, beth yw sefyllfa fe enaid i, ac i chi nawr yn gweld eich tieni, ond yna i'r enaid sydd o'r diwedd, mae llygaid i enaid wedi cael ei agor, ac mae'n gweld y tywyllwch, ac mae'n ei ofni fe, mae'n di codi dychryn arno fe, mae'n ofni tragwyddoldeb, falle bod yr enaid mae'n ofni uffer, ac yn ofni barn Duw, a dwi ddim yn gwybod pa le i droi, ond yna mae'r Iesu yn dod gerllaw. Ac mor brydferth yw'r olwg o'r Iesu i'r pechadur ar ôl i'w lygaid cael ei agor. Dychmygwch yr enaid yna, llygaid yr enaid. Ac yn gyntaf falle bod y goleuni braidd yn lot i'r llygaid. Ac mae'n ei orchfygu fe am eiliad, ac yna mae'n gweld prydferthwch yr un y mae'r pregethwr yn sôn amdano. Ac mae'r disgrifiad, chi wedi clywed disgrifiad o'r Iesu ar y groes, cannoedd o weithiau siwr o fod, ac ddim yn golygu dim, dyma ni'n mynd yn sôn am Iesu Grist ar y groes, ar unig ateb, a fylai chi bob tro, a mae hwn yn ddiflas, dwi'n gwybod hwnna i gyd, ac yna. Mae'r Iesu wedi agor eich llyged chi ac i chi'n clywed am gariad Crist, ei fod wedi marw ar y groes yn eich lle chi, ac o'r diwedd i chi'n gweld ei brydferthwch, a mae'r gwaed sydd yn llifo lawr i dalcen, lawr i yslusau, ac i chi'n gweld y chwys yma fel gwaed, a chi'n meddwl, mae e wedi dioddef hwn yn fy lle fi ac yn ar tywyllwch, a chi'n meddwl, mae hwn yn dioddef uffern yn fy lle fi, mae wedi gwneud y cyfan yn fy lle fi, ac i chi'n gweld nawr nid y llun erchyll yma o greulondeb, ond nawr, i chi'n gweld cariad Duw fod y tad yn cosbi'r mab yn fy lle fi, ac nawr i chi'n gweld mae hwn yn brydferth, mae hwn yw'r peth gorau fedra i glywed, mae e wedi dioddef yn fy lle fi, nawr fod ei glistiau wedi agor i sain yr efengil. Chi wedi clywed rhai pobl yn dweud sydd wedi bod yn ein plith ni ac yn casau yr efengil ac yn dweud mae hyd yn oed clywed yr adnod yn cael ei ddarllen yn fy nghorddi fi. Mae'n wir ydw e. Siaradwch chi gyda'r mwyafrif rai sydd wedi bod, mae sydd ddim yma bellach, mi fydden nhw'n tystio mi roedd yn fy nghorddi fi. O'n i'n ei gysau e. Doeddwn i ddim yn licio clywed emynau'n cael ei chanu. Doeddwn i ddim yn licio clywed gweddiau, doeddwn i ddim yn licio clywed pregethu, ond dychmygwch yr Iesu'n agosau. Ac mae'r llyged wedi cael ei hagor, mae'r clistiau wedi cael ei hagor, ond nawr dydyn nhw ddim yn clywed y geiriau erchyll oedden ni condemnio nhw ar gyfraith ac yn dweud am gosbedigedd oherwydd bod nhw wedi dod yn fyr o ogonion Duw, ond nawr be maen nhw'n clywed? Maen nhw'n clywed y geiriau yna, ond nawr maen nhw'n clywed fod yr arglwydd Iesu wedi dod ac wedi marw yn ei lle nhw ac yn cymryd y gosb yn ei lle nhw, ond nawr mae hwn mor beraidd i'r glist. Gynt yr oedd yn atgas, ond nawr maen nhw dim ond yn clywed am ras ac am gariad. Nawr, trwy ras Duw, mae'r enaid yn cael golwg o'r hyn a wnaeth yr Iesu yn ei le. Efallai gynt, dim ond y gyfraith ond yn ei clywed. Mae hwn yn pregethu am bechod ar gyfraith trwy'r amser. A does dim byd yn newid, ond nawr mae'r glist yn clywed fod Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith yn fy lle. Ac mae hyn yn achos o lawenydd, yn enwedig wedi hir ymgeisio i wella ei hun, yn enwedig wedi cael golwg ar bechod, nawr i cael golwg ar hyn mae'r Iesu wedi wneud, ac yna mae'r Ysbryd Glân yn peri iddo weld hyn a ddigwyddodd ar y groes, iddo fynd fel oen i'r lladdfa yn fy lle fi, a cymryd y gosbedigaeth. Yn yr alwad i'w Canlyn i'w ddilyn, fe ddaw a goriad llygad, fe ddaw dealltwriaeth.
Gan ei fod wedi dod o farwolaeth I fywyd, o dywyllwch I oleuni. Nawr yn fyw I holl ryfeddodau'r efengil dyma. Mae yna ddirgelwch yn digwydd fan hyn mewn troedigedd. Nawr fe ddaw at y groes. Mae wedi fywhau, mae'n dod yn llwythog, yn euog, ac mae e'n cyffesu. Ond chi'n bod wrth ddod, dyma'r dirgelwch, wrth i'r enaid yma ddod, lle gynt roedd e'n casau'r cyfan, ond nawr mae'n gweld y groes yn ryfeddod, yn brydferthwch. Mae'n gweld y groes fel dyma'r unig gobeith I fi, dyma'r unig ffordd fedrai ddod. Dwi wedi trio crefydd, dwi wedi trio gwella fy hunan, dwi wedi trio bod yn garedig, dwi wedi trio pob math o bethau, ond does dim byd. Ond nawr dwi wedi clywed be mae Duw wedi wneud. Mae wedi darparu ffordd, a dyma'r ffordd, a mae'r ysbryd yn arwain yr enaid yma, yn llwythog ac yn euog, ac mae'n dod ac yn cyffesu, o Dduw, byd I garog I. Ond beth sydd yn digwydd wrth ddod? Dyma beth sydd yn digwydd. Mae'r Iesu, mae'r arglwydd yn rhoi rhodd iddo fe. Rhodd o ffydd i'r enaid gredu. Credu fod y cyfan am nath yr Iesu yn eiddo iddo fe. Ei fod nawr wedi fabwysiadu deulu Duw. O, na fydda'r arglwydd yn bresennol yma heddi. Dyna'r gobeith. O, na fydda'r arglwydd yn cerdded heibio, yn rhodio yn ein plith. O, na fyddai'n curo'r ddrws calon rhywun nawr, efallai yn annisgwl iddynt. Dychmygwch Matthew yno'n cyfri arian ac yn meddwl, mae hwn yn mynd I brynu tipyn I fi heno. A fedra rhoi hwnna o'r neilltu I fi brynu rhywbeth arall ac yn meddwl am ei fyd ei hunan. Ond dyna fe ddath yr arglwydd ac fe newidiwyd ei fywyd yn y fan a'r lle. Os oes rhywun yma yn y cnawd neu yn bell I ffwrdd hyd yn oed, heb unrhyw fwriad o gredu, os yw'r arglwydd yn agosau ac yn curo'r ddrws y galon, ac os fyddai'n dweud, o Canlyn fi, efallai fod yna rhywun nawr hyd yn oed, adre, ac ar y sul wedi anghofio am y sul, wedi meddwl am y sul bellach fel sadwrn arall, efallai o flaen y teledu, yn y parc fel ni'n aml yn dweud, efallai wedi mynd i'r dre, efallai mewn tŷ bwyta, efallai'n siarad gyda ffrindiau pan ddylsen nhw fod yn ceisio Duw. Efallai bod nhw ar wyliau, heb feddwl am bethau Duw. Allech chi ddychmygu lot nawr, allech chi ddychmygu llawer wedi cyrraedd ddoi ar ei gwyliau, a mae'r sul heddi, a dyn nhw ddim yn cofio mae'r sul yw e. Dyna lle maen nhw falle yn ei siorts a'i crysau tŷ ac yn crwydro lawr i'r pwll ac yna i'r môr, wedyn mynd mas yn bryd neis o fwyd ac yna'n dod nôl ac cael diod, mynd i'r gwely, deffro'r bore wedyn ni. Allech chi ddychmygu, falle rhai sydd wedi bod yn y capel, falle rhai sydd wedi bod fan hyn mewn y capeli eraill, ond dychmygwch petai'r arglwydd yn dod wrth ochr y pwll. Dyma'r cyffro. Dyma'r cyffro pan dwi'n mynd gytre nos Sul a mae'r ffôn yn canu. Ambell waith, dwi'n meddwl, falle bod rwy'n yn ffonio I ddweud fod yr arglwydd wedi ymyrryd yn fy mywyd I tra roeddwn I wrth y pwll ac yn dweud Canlyn fi. Pan does dim ymateb, dim un Sul ar ôl y llall, ond dyw'r cyffro ddim yn lleihau, allai ddweud nathoch chi, mae'n cynyddu, yn diwy? Pan I chi'n pregethu ac yn pregethu ac yn pregethu, a dim ymateb o gwbl, neb yn credu, ond fe all ddigwydd. Fe all ddigwydd heddi, ond hyd yn oed ddim yn gwrando ar y bregeth yma, ddim un o'n gwybod fod y bregeth yma'n cael ei fregethu. Fe all yr ysbryd dod, fe all e weithio wrth ochr lan y môr, a maen nhw'n barod I fynd i'r tonau, neu beth bynnag, ac yna, dyna lle maen nhw wedi archebu rhyw ddiod, a maen nhw'n barod yn mynd I yfed, ac yna, fe all yr arglwydd ddod, a'i argyhoeddi nhw o'i pechod, ac yn dweud, na, mi rwy ti'n torri'r sul, mi rwy ti'n gwneud pech, rwy ti'n pechu fan hyn, mi rwy ti'n gwneud rhywbeth sy'n anfoesol, beth bynnag yw e. O, mae'r rhaid I ti edi farhau. Ac yna, yn ddisymod fydd yr arglwydd yn dweud, Canlyn fi, ac mae'r enaid yn dechrau ceisio. O, di hwnna'n bosib? Efallai gall yr ysbryd glân ddod I gof enaid, gweddi mam neu dad. Neu adnod a ddysgwyd tra'n blentyn. Falle bod nhw'n mellterau'r byd. Falle bod nhw'n ganol rhyw
Dywyllwch mawr, ac yna'n ddisymwdd, mae'r ysbryd glân yn dod yn ôl, ac yn sibrwd i'r enaid, gweddiodd y fam, o Dduw byd drigarog i. Canlyn fi. Ac mae argyhoeddiad o bechod yn dod. Ac yna ar yr eiliad honno, os mae'r arglwydd a ddywed canlyn fi. So presenoldeb yr arglwydd yna, beth i ni'n gallu mynd nôl ato yw hyn, fod gras Duw yn anorchfygol. Fydd yr enaid na ddim yn gallu mynd i'r pwll am y pnawn. Lle chi ddechmygu fe? Fi ddim yn gallu mynd i nofio pnawn Sul nawr. Fi ddim yn gallu mynd i'r tŷ bwyta heno ac yfed a bita mwynhau gwyliau. Maen nhw wedi talu lot amdano. No, na, fi ddim yn gallu neud na nawr. Beth sydd wedi digwydd? Mae'r ysbryd glân wedi agor fy llygaid i weld fy angen am waredwr ac mae'r Iesu wedi dweud canlyn fi a dwi ddim yn gallu gwrthod dim mwy. Dwi wedi gwrthod am flynyddoedd, ond o'r diwedd y mae y ras yn anorchfygol. A dwi ddim yn gallu gwneud dim byd ond ildio a phlygu ger bron yr arglwydd yn ostyngedig. O, dyna i chi eiliad o orfoledd ac efe a gyfododd ac a'i canlynodd ef. O, dyna i chi eiliad. Dyna i chi dwy adnod anhygol. Canlyn fi ac yna beth sydd yn digwydd ac efe a gyfododd ac a'i canlynodd ef. Dyna i chi ras. O'n i bai fod Duw ar waith fydde Matthew di edrych yna fe. Pam canlyn ti? Sa'n mynd i ddilyn ti? Edrych ti'n glawd. Sa'n mynd i dy ganlyn di? Dwi'n mynd i colli fy ffrindiau. Sa'n mynd i dy ganlyn di? Ond o na. Pam yr arglwydd ar waith. Pan fod e o Dduw. A mae e'n dweud canlyn fi. O, mae ei ras yn anorchfygol. Ac felly, sdim eisiau ni boeni ydy'r gynulleidfa mynd i aros a'i ffeidio. Sdim eisiau denu nhw, sdim eisiau meddwl sut yn y byd i mynd i gadw nhw, na i roi adloniant i chi ar ôl, na roi sioe pypedau i chi ar ôl, na ddod â band mewn i warau i chi. Sdim eisiau poeni am na dim mwy, nagos? Sdim eisiau ni boeni am pethau mor wirio na hynny. Os yw Duw yn sofran, fe all ei achub yn y fan a'r lle. Does dim eisiau fi fan hyn hyd yn oed, fe all ei achub pen draw'r byd. Mae'n gallu dod yn ei canlyn fi. Ond mae e wedi dweud wrthyn ni bregethu, a dyna beth i ni'n neud. Ond y mae Duw yn goruwch y cyfan, y mae e'n gallu achub. Mae'n rhaid i ni wneud ein gwaith ni, ond Duw sydd yn gwneud y cyfan. O, i weld y mab a fradlon yn dod yn ôl ac yn codi a chanlyn yr Iesu. I weld y sawl a glywodd yr efengil gyda'r glist allanol. Sawl tro, ond yna ni glywed ar glist mewnol yr enaid ac yn codi a chanlyn. O, mor hyfryd fyddai gweld yn yr oedfa hon. Un yn codi a chanlyn yr Iesu. Dim o reidrwydd yn gorfforol yn codi o'r sedd, ond yn ysbrydol ac yn dod ar ôl ac yn dweud, dwi wedi canlyn yr Iesu. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi clywed yr alwad i'w ganlyn ef? O, na fyddech chi'n codi a'i ganlyn fe. Yn olaf ac yn fyr, ffrwyth gras. Mae prawf ond oes os yw'r achubiaeth wedi digwydd. Mae yna prawf. Un o'r profion fod gwaith yr arglwydd wedi digwydd yn ei galon, i chi'n gallu weld nid yn beth mae Matthew yn ei ddweud, ond beth mae Luke yn ei ddweud. Dyma beth mae Luke yn ei ddweud, achos mae Matthew yn adrodd yr hanes am ei hunan. Ond mae Luke yn ei ddweud ac efe adawod bob peth ac a gyfododd i fyny ac a'i dylynodd ef. Dyw Matthew ddim yn dweud na. Nid oedd Matthew am i neb am eiliad feddwl ei fod wedi chwarae rhan yn yr alwad, yn yr achubiaeth, a bod dim clod iddo fe, bod dim aberth ar ei ran Doedd e ddim am iddo ymddangos ei fod wedi aberthu dim byd, bod e wedi gadael ei swydd gydag arian beth bynnag. Doedd e ddim eisiau dim byd o'r fath, oedd e wedi gadael pob peth. O feddwl fod yr Iesu wedi rhoi ei fywyd yn aberth llwyr, trosto fe. Doedd Matthew ddim eisiau dangos. Dyna chi ostyngeidrwydd. Mae hwnna'n arwydd dda o achubiaeth gweld gostyngeidrwydd.
Does dim byd ohona I. Pan ych chi'n clywed rhywun yn rhoi tystiolaeth, os ydyn nhw yn sôn am pa mor dda oedden nhw, pa mor gryf oedden nhw, pa mor olygus oedden nhw, pa mor gyfoethog oedden nhw, a dyma beth sydd wedi digwydd I fi, dwi wedi troi cefn ar y cyfan, o'r holl aberth ac chi'n teimlo'n sori dros nhw ambell waith, chi wedi dod yn Gristion, chi wedi colli mas fan hyn, o'ch chi'n fel beth chi'n mwynhau eich bywyd chi. Dim byd o'r fath pan ych chi'n clywed tystiolaeth ydych chi ddim yn sôn am hynny. Chi dweud, fe nath Duw yn ei drigaredd a fe nath y cyfan. Fe a chi bod fe yn dau di. O'r fath os dyngeidrwydd yn y geiriau nad yw Matthew yn ei ddefnyddio. Dyw e ddim yn ymfalchio mewn unrhyw beth ond Crist. Gwyl ffrwythau eraill o waith gras yn ei fywyd. Fe ganlynodd yr Iesu heb yn wybod yr hyn oedd o'i flaen e. Fe gododd yn sydd Canlyn fi a beth nath e ac fe a gyfododd. Doedd e ddim wedi gofyn, wel, beth sydd yng nghanol, beth sydd yng nghlwm gyda'r alwad yma, os rhaid I fi ddioddef, os rhaid I fi un i'r llall, dim byd o'r fath. Oedd e'n gwybod bydd yna erledigaeth, ond oedd e ddim yn gwybod yn union beth oedd o'i flaen, ond fe ganlynodd yr Iesu, a gorodd ei gartref I wasanaethu'r arglwydd, I ddweud oedd eraill am yr Iesu, ei fod wedi dod I achub pechaduriaid. Drychwch ar adnod 10. Dyma chi ffrwyth a chybiaeth. A bu ac fe yn eistedd I fwyta yn y tŷ, wele hefyd publicanod lawer, a phechaduriaid a ddeithant, ac eisteddasant gyda'r Iesu a'i ddisgyblion. O, mae di wneud yn glir yn do. Roedd ganddo faich am eraill, safod gyda'r Iesu. Chi'n gwybod beth, doedd dim cwilydd ganddo o'r Iesu. Doedd e ddim yn poeni beth oedd ei gyfeillion a'i gydweithwyr a'i deulu yn meddwl ohono fe. Doedd e ddim yn poeni bod yn sefyll gyda mab Duw. Dangosodd I bawb o'i gyfeillion ei fod yn adnabod hwn. Yr oedd am sefyll gyda'r Iesu. O, sawl un sydd yn gwneud proffes heddi, sydd ac embaras o sefyll gyda'r saint. Yn embaras I ddod i'r capel. Ddim yn licio dweud pam. Yn ymuno gyda nhw ar nos Wener. Yn ymuno gyda nhw ar nos Sadwrn. Ac fe ffeindiwch chi nhw gyda'r byd. Ac bob tro mae yna rhyw bryd o fwyd, does dim cwestiwn ble mae e, pryd mae e, be maen nhw'n neud. Does dim cwestiwn am y peth. O, mae'r rhaid I fi fod na, achos mae'n dystiolaeth. Ond beth I ni'n gwybod go iawn yw, maen nhw'n gormod o cywilydd I ddweud, dwi wedi ymneilltuo o hyn. Ond I ni'n gallu guddio fe'n llwyr. Mae'r Iesu wedi dweud, mae'r rhaid I ni ymwahanu o'r byd. Ond oedd Matthew di ddeall be nath e'n sydd. Fe gafodd e'r publicanod a'r pechaduriaid, fe gafodd e bawb, roedd yna bentor ohonyn nhw. Be wnaethon nhw? Roedden nhw gyda'r Iesu. Fe chwifiodd ei faner I liwiau o'r cychwyn. O, na fydde pobl yn neud hynny. Dyna oedd yn digwydd. Pan oedd pobl yn cael eu hachub blynyddoedd yn ôl? Dyna beth I ni'n clywed. I ni'n clywed yn y 50au, 60au, pan oedd y symudiad yn ein gwlad ni. Pan a chi bwydenaid, yr oedden nhw'n chwifio'r faner yn glir, yr oedd yn eiddo i'r Iesu. Ac be welon ni fe, wnaethon nhw sefyll gyda'r Iesu, holl ddyddiau ei bywyd nhw. Be ni'n gweld heddi? Wel, dwi ddim eisiau dweud yn rhy glir. A yw hynny'n achubiaeth? Dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn credu fe hunan, ond fedrai ddim dweud yn siŵr. Ond does gen I ddim lot o ymynedd I hynny. Dyw e ddim yng Nghaerdyw. Pa mae achubiaeth yn dod, be dwi'n neud? Sefyll gyda pwy? Yr un sydd wedi dioddau drostai. Yr un sydd wedi marw ar y groes drostai. Yr un sydd wedi rhoi bywyd tragwyddol I fi. Dwi am sefyll gyda hwn. Hwn yw fy arglwydd am gwaredwr. Dyma beth yw achubiaeth. Canlyn fi, a beth sydd yn digwydd? Mae gwaith yr ysbryd glân ar yr enaid, ac mae'r enaid yn codi ac yn ei ganlynebu bynnag a ddaw. Mor brydferth yw gras ar waith. Mae'n brydferth. Pan does dim rhaid I chi ddadlau gyda pobl beth yw Cristion ar ôl proffes. Pan fod gras ar waith, sancteiddrwydd a bywyd ysbrydol ac yn blodeuo ac yn bwydoddi ar y gair. O, mae'n brydferth. Mae'n traws newid bywydau. O, na fydde dyddiau felly yn dod eto. O, na fyddai yr arglwydd yn mynd heibio I rywun heddi. Yn ei ragluniaethau, ei fod yn dod heibio enaid ac yn dweud Canlyn fi.
Ac yna, fel hyn, ac fel yr oedd yr Iesu yn myned oddi yno, efi a gan fi wr, yn eistedd wrth y dollfa a elwyd Matthew, ac a ddywedodd wrtho, canlyn fi, a dyma beth mae yn mynd i ddigwydd. Pam yr Iesu yn dweud canlyn fi, pam yr Iesu trwy'r ysbryd yn sibrwd wrth yr enaid, canlyn fi, dyma beth sy'n digwydd. Ac fe a gyfododd, ac a'i canlynodd ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, bydd dri garog wrthym. Mae'r dyddiau yma'n ddyddiau tywyll. Ac i ni'n gofyn y bydd ysbryd i ar waith unwaith eto. O na fyddi di yn dod i'n plith, a byddi di'n rhodio heibio rhyw enaid heddi, ac yn dweud y geiriau canlyn fi. Ac o Dduw, y bydd yr enaid yn codi'n syth, ac yn dy ganlyn di trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Tyrd, i ni'n gofyn mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod i gyd. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 530. 530, o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Duw. Nid ei fwy neu hunan y daeth i lawr o'r ne, ond rhoi ei hun yn aberth dros eraill naeth efe. 530 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.